Torang pe topik katu ini hari. Topik hari ini apa, Lo? Tentang lari. Lari? Lari dari rumah? Lari dari kenyataan. Jadi itu torang pe topik ini pagi. Tentang? Fun run merupakan lifestyle. Merupakan lifestyle. Iyo, fun run. Fun run itu kwa lari santai. Santai. Jadi, merupakan gaya hidup. Iya, jadi itu lari fun run itu bukan cuma for atlet, iya, atlet atletik, nyanda. Samua boleh. Samua masyarakat umum. Iyo, nanti ada depe apa, ada satu komunitas yang mo menggerakkan dang itu. Oh, dorang da mo beking dang ini. Mo gerakkan. Sama deng ini, nanti ini kegiatan fun run kan mo ada to tanggal 19 Juli. Tanggal 19. Hari apa itu, Lo? Sabtu, kan? 19 Sabtu. Oh, apalagi Sabtu. Sabtu, hari libur. Banyak itu tu mo iko. Banyak sekali. Sedangkan hari Senin kita ja lia, biar hari Senin. Iya. Lengkali kita kan diantar pa Kacili juga di bagian apa, Boulevard sana. Iya, iya. Oh, so pe banyak skali anan para pagi-pagi. Tapi dorang ngoni karja ngoni ini, kong pagi-pagi cuma ada lari-lari? Ada lengkali dorang cuma lari-lari rupa jogging bagitu, dang lari-lari pelang-pelang sambil babacerita, babacerita. Ah, nah, itu no tu lari santai fun run. Nyanda memang lari rupa atlet kong sampe mo baku rebe. Lari santai dang. Ya, berarti itu tu ja lia dang, Lo, umpamanya di tampa-tampa dorang ja lari akang. Itu kok bukan cuma di mall atau di tampa di gelanggang olahraga. Oh, iyo, bukan cuma nanti di lapangan. Samua tampa boleh. So banyak. Di tampa-tampa, di lorong-lorong, so ada. Sedangkan lari-lari di tampa boleh. Iya. Lari di tempat. Iya. Toh? Jangan, yang penting ngana jangan kase lari laeng-laeng. Ah, itu. Iyo, toh. Sama deng apa, ta pe tamang bilang, "Aduh, kalamaring, bosan kita." Kiapa? Polisi, lurah, pala, masyarakat, dong, odo, memang kancang tada lari. Iya. Dari kiapa? Dong da dusu pa kita, lantaran, ih, tada ambe kwa tu sana pe motor. Nah, pantas kote. Itu. Itu ada kenakalan kote. Kenakalan kote. Iyo, lari gara-gara kenakalan. Bukang fun run itu. Mar tu, kalu bacerita lari, iya, kita sekarang tarasa so nya mampu no. Lantaran? Iyo. Lari jo pelang-pelang, jogging jo no, Lo, coba ka sana. Sedangkan cuma bajalang hosa no, apalagi lari. Oh. Nda, sekarang tu. Sedangkan cuma mo pi di warung hosa. Apalagi mo lari. Ngana so banyak utang di warung, so itu ngana ja rasa hosa pi warung. Itu maksud. Mar sekarang so jadi depe lifestyle. Iyo, so jadi gaya hidup. Gaya hidup, dang. Tu lari-lari jogging itu, apa, jalan-jalan sehat, jalan pagi, jalan sore. Tu ja lia tu bagitu no. Sedangkan tu maitua di rumah, hari-hari dia musti tetap musti lari. Iyo. Lantaran, oh, bagus kata untuk depe kesehatan itu, Lo. Iyo. Olahraga. Da pantas dia, ih, dapa lia sehat-sehat terus, nya pernah saki ini. Lantaran dia rajin lari, lari-lari jogging, so pernah coba katu, no? So pernah coba deng kita da lari, aduh, tu kalu cuma dasi pende kala tu. Aduh, memang hosa pe skalianan. Pelang-pelang, umpamanya ngana itu. Asi so lari palang-palang itu tu. Lari sama deng da syuting palang dang. Iyo, iyo. Replay dorang ja bilang. Iyo. Syuting slow. Syuting slow. Mar katu memang depe, dorang bilang ini kok apa ini, lari ini atau run. Nah. Termasuk fun run. Fun run. Ini olahraga, dorang bilang olahraga murah itu, Lo. Iya, paling murah. Nyanda perlu keluar biaya. Iyo. Sedangkan nya pake sepatu, nya pake slop boleh lari. Iyo, mar kadang-kadang untuk lia, ada jo tu ja beking mahal. Apa, eh? Kadang-kadang coba pilih ngana turun ka di Tikalas itu. Betul. Ada tu sedang so oma, so pake kacamata itang. Odo, apa deng topi. Topi, topi orange. Singlet. Topi orange. Kong depe bandou orange. Kous orange. Calana pende orange. Kous kaki orange. Sampe deng capatu orange. Aduh, oma, kong tu bilang, "Bukang lari pagi ini, foto model ini." Mar so bagitu kata lari show ini. Mar so bagitu kata dorang kata untuk sto dong pe kesehatan. Jadi katu, ya, ini kegiatan fun run dang dorang mo beking kata ini untuk mengangkat olahraga atletik. Nah, dari kegiatan ini kan boleh mo dapa lia ni bibit-bibit atlet, atletik, toh? Masa depan. Jadi sama deng tu ketua PASI Kota Manado, Pak Robi Lumi. Persatuan Atletik Seluruh Indonesia. Dia ada bilang ini fun run Manado kata, untuk membangun budaya olahraga di kalangan masyarakat, khususnya di daerah. Ini, jadi ini kegiatan kata bukan cuma menyehatkan masyarakat, tapi boleh mo jadi itu sama yang tadi bilang tadi. Ajang untuk menjaring atlet muda berbakat. Ah, betul katu itu tu, dapa lia situ tu, oh, ini satu ini berbakat. Ini nyanda Hosa. Iya. Ini Hosa. Ini Hosa. Lidah so kaluar ini. Sama deng tu Om Ano di Teling dia bilang. Apa kata? Odo, memang dia kalau dia lari, deng depe maitua kan memang ja iko-iko lari, Lari, iya. Kegiatan lari. Kegiatan lari. Om Ano bilang, "Aduh, Hosa kita. Hosa kita, Kaks. Kita da dusu. Aduh, kasiang kita," kurang bilang, "Maitua, bapalang sadiki." Batunggu sadiki. No tau jo lari kong tu puru so besar. So makmur bagitu. Aduh, kasiang. Setengah mati. Jadi itu no katu. Iyo, kalau tu bagitu kan, katu bukan berarti ngana itu langsung mo kase lari. Oh, langsung lari laju. Cepat. Oh, nyanda. Nyanda, pelan-pelan jo. Lari santai. Ukur-ukur lari santai. Kalau memang so lala berhenti. Nah, lari sambil bafoto le boleh. Iyo, lari sambil bacarita. Sekarang tu bagitu tu model. So banyak. Oh, mar sekarang, oh, sekarang le so lebe canggih tu. Ah, apa itu? Kita lia, ih, apa ni? Biasanya kan kalau namanya headset cuma pake for dudu-dudu, dengar lagu apa, atau sementara menyiar pake ini to. Dengar. Mana ada kita jadi, ih, kiapa dong nya pake headset sambil lari? Kiapa, eh? So lebe canggih, kang. So lebe canggih. Oh, mungkin katu dorang sambil lari to. Ba dengar lagu. Pake headset, dengar lagu, udah semangat. Iya, cuma kalau orang bapangge kuman, no, nah, itu depe kalah. Iya, oto baklakson atau motor baklakson, dia so nyanda dengar. Kalau dia so di tengah jalan. Dia so musti pake kaca spion sebenarnya.